Tinini Sal Sugzoratui Happy Ka Keboni Khano Abo Kebo Happy Feel Khaimanai Witness Nai Borok Saiman Suknai Haifano Sung Kisa Silainai Borong Ganang Sar Dines Debromani Kuktui Tripura People Foundation ni Director ni Kuktui Tinini Salno Bailai Lekeno Tinini Sal 5th December Hong ni simik tabuk sarik pasta tam thanga pone pasta bahai ke parang kha chung nije bo silia thui basa kha thumane ler kha happen to thui dadin basa kha excitement by final ni yang thana ni henai malai lai kha khomulong ni pore sok pai ka tam kami singamu hamjakma kami mane ang hawai bari ni hamjakma kami o thangai hamjakma ni wasung no man kha chini hamjakma bu chung asuna spread Khailaimani kha borok no and borok ni yak tei je hamjakma nogui chini khas rangai thangka chung to bui hne mano borok shop ni bagai thango ba donate khanen thango bigra sigra hne mano but chini point hingke chung donation ranan thangya chung hamjakma bakma thangmani si chini hamjakma ni bakma ni je main idea tik laina hingke chini takho rocking rase bele hambai bono and bini hamja katal ba hik katal nong khable kai jamo se katal khongge ba so borok khor ni nang onek hamai mariu borok hamjongma bakna musung kha borok ni kaile pandani yangtei ano hamjongma bagma ni ya golo chung tini nokha busu khushi khlai borok ni bum khango smile je tu biman mani chung borok no charna nangya kharani nangya kabang ba rangrana ni nangya chung sudu hamjongma ni simi bagna phaiga and chung hamjongma ni phiroge asung kabang man Arone phiroge phaiye chung unexpectedly Bataka Chiniora ashram Narwklaimani ashram hostel Azaga watcher students on the Thani Tongman Muka Lama field of so Lama Parantam. So once let's interact with the students so Hamania Golo here also mane orosi table double month Hamjakma like Chiniago je quite t-shirts Tongmani unexpectedly so once je Tongmani chalo Hamjakma bag klang lasila. It is unplanned, no pre-planned. Sung Paiga, Laisuka, Manlaika, Chini Hamjama Bai Kalang Sine Hine, Chung Joto student of Thumka. How many? Almost 140 students? 140. A hostel of 140 students by Chung Malaya Sung Tongtoka, Borobutsuna Sung Hamzaki Punuka. When Boroni smile, the happiness no money, that is something different. Chung express the Khailaimani. And top one of the Hambai Mario, Chini. Takogrok no oh hamjakma bakna li hini hinmani kaisa kokno pogi manli anggo tai hambai chine almanti no boni coordination by si chungtini asuk jorati hamjakma bagai mano a new terms a new ways hakhlayo kabangma bororo bo amti khana buskang pasai phaina nai tini roki mura sing si basai phaiga bini kailai pandawo je heliwo je rangman mani lukurok hamjagiri phaimani Hamjakma no bo saisung naragya we bo jotto banya bagna musukha jesuk bini yak soksak and bo to huni me je saratir prono bagere ne hinmea tabo bini yak soksak to bagi phunoka bo omo haike chungte bo kobangma bororok bo same thing one suka hanke chini tiprasa ne kising tiprasa wa hamjakma simik se tongnai hamjakma pungui thanai bagjangmang kaise simita na de kaise na khanga always na हानिकारक होता है overdose इनका पहले हानिकारक है नहीं बाकी ना बाग लगे ना बच्चों so हमलोग तीन दिन हम सब के ना पहले खासे खुशी खिलाइए without any regrets लेंग में बसिया लेंगे मैं वो खुया तो वो हमके happiness no thank you auntie no पहले के नो खतम में बिसिंगते Tinini Sal thangka hamai riu ang o borong no je borong ni hamjakmung tei sapun ni bisingtui tinini ani je tangbutang tongmani puila sung ri tai rikong ebakhe sujangne khata rok amti rok tei bithi bakha chini hamjakma kamiwo aboni yagulo sung nareng kami ko tabu aro buskang robo sajak Narwklaimani hostel ni serai rona sung kisisa ri chomrogo baglekha gano logi rokhan chini Tripura People Foundation ni ongwinai aboni director Dinesh Debroma aboni yagulo Dofa Development Society ni ongwinai chini
alma madam bologe rekha ngke amti hai borok hai ano physically loge remia phano indirectly kongma boroni ano chobamung tongo khoros khortene bumung jotto sabainani tini sabai malia phiaba jottono ang ani bekhabai hamjakmung tei hambaima renai je norongni palni sapurni bisingtino sung kisisa chini chaitumung je chini tongthongno chini hamjakmano likubai bangnan musungman tinini salni bagini sakse songkha ke norong jottono ang ani bekhabai te ani family ani wife te ani ongine hamjakmung te khulmung hambai Tinini Sal belai keno kapang tong thongmani sal tamni hingke chung tini Tipra People Foundation no manma bagai chung kabangma hamjakma Yapharlaimani Khani kami amchai ni bororok bai tei kami amchai ni bororok bo chung no manei belai keno kapang sarang khana chung no kapang khana hingke norok saching ni video nuk khana borok no hingke asokok lok yawi chung tini abono chini Tipra sarok norok bekhata thudi basadi norok ni hamjakma bo kami thangai pirdi nong sinimung kisa ani sumu sinimung kha alma lamin debarma hingke manai tinung sadi Gangotri Debarma. Hambai jatana. hambai Tinini Sal belai ka hamnang ka Tipra People Foundation ne hoite junior kisi sabong ne loves and happiness share khaimani bagai te bong ni team members no bo belai ke hambai o short time o short period of bro so no am se ke sin hostel ni sera no chuba bhai ke te bong ne love and share belai ke hambai bro dinesh no te bini team te brother Rocky and bachoi gongotri no and anikaki auntie alma no belai ke hambai khai mani bagai hambai belekena hambai hambai